Hey, kuna load-shedding la ndzhaka hina a campus ku minjhani maxaka ni nota ku hambanahambana mpfula mina Mandla kereke ngirikani wa ka Mashava ni kha ni nongo no kwena wa ntolovela ku nga kanelo wa ngirikani na mina Mandla kereke ngirikani wa ka Mashava mina a nga yangi ka Global Citizen Festival la ri kona FNB Stadium. There were a lot of artists, Beyonce there, they were headlining the whole thing, Pharrell Williams, kuna vanhu vo fana va Oprah, vanhu va tele va Rani, Casper Nyovest, Shoma Jozi vele. Xin'wana xi nga ni tsakisa hi ku va Shoma Jozi shem loko ku ri hina Vatsonga hi na representation u hi yimele kahle Shoma Jozi. Performance ya yena hi ku ya hi mina a ku ri yin'wana ya performance leyi a ti ri henhla swinene. And loko ke Shoma Jozi i ta famba hi ndlela leyi a fambaka hi yona swi vula ku ri already i ta va an international act forever and she will remain a global legend. So ni nga ku ni ba mandla ni vela swinene ka Shoma Jozi a hi represent kahle xibelani lexiyani ku na swin'wana ri nga biwa lani leri ra ri ba ngopfu ra Xitsonga ra xibelani yo. A ni swi tivi va mani va cinaka laha vasesi lava va cina loko ni twisise kahle nga ri ku risimu leri a ni swi tivi ku ri te hi mani beat leyi a yi twala nga ri yi na mafosi nyana xikarhi a ni swi tivi ku ya mafosi ku ya mani mara a ni swi tivi xana n'wana a nga hi byela confirm laha hansi ku ri himpela beat leyi ya risimu ra Shoma Jozi ya mani beat leyi loko ni yi tsanisa music wa mafosi nga ri swi yelana na music wa mafosi ku nga ri beat ya yena no nga swi tivi ku hi ntiyiso ka kwini kumbe xa siku rin'wana loko hi tshemba hi ta va na Shoma Jozi la ka nkanelo wa gingirikani yi ta hi byela ku kahlehle beat leyi ya mani mara kahlehle va cine kahle hi representing mara lexi mina xi nga ni koka rinoko ka swilo hinkwaswo ku va ni twe Trevor Noah a vulavula Xitsonga. Shoma Jozi made my life. I don't even know what the Limpopo Champions League is, but I want to join it now. Na man, labas pelani man. That was amazing. Give it up for Shoma Jozi one more time, everybody. Vele loko ni hlaya ka buku ya yena leyi a nga yi tsala i vurini ku vele wa xitiva Xitsonga mara a ni nga tshembi mara loko se ni vone a xi vulavula hi mpela va tlhentlha lavowa loko se ni vona Trevor Noah a vulavula Xitsonga laha ni twa swi ni tsakisa swinene because swilo swi prove hi ku himpela leswi a nga swi talaka ka buku ya yena himpela a hi mavunwa va ka hina nongonoko namuntlha hi khumeta kwala ku ri mina Mandla kereke ngirikani kuma xawari ka loko exos mina ma titimeli xivalo xi xa exos kona i 200 famba ni na subscribe ka channel ya nkanelo wa gingirikani kumbe mi lava laha yi tsariwe ku Gingirikani Media yi na ti-music videos to hambanahambana ta ti-live performances leti hi fambaku hi ti xokolela lomu ku fambeni so ni ngo exos salute xa mina i xitimela mi nga titimeli jamu ya wena ya hanyiso ni ri misawu ya wena ya hanyiso